Kasano nga i-activate ti Infinite Campus parent account yo. I-type daytoy ijay internet browser yo bit.ly/277 Kumpletuin nyo ti request form. Para iti kalima a suludsod, pilyen ti activate my Infinite Campus account. Makaawat kayo iti email nga addaan kadagiti bilen ken activation code. Kalpasan a maawat yo iti email ken activation code yo, mapan kayo iti ypahuhay.org ken i-click yo iti tallo a linya ijay kawanan a ngato. Kalpasan na, i-click yo iti parents. Kalpasan na, i-click yo iti parent portal. I-click yo iti campus parent. Kalpasan na, i-click yo iti new user ijay baba. Ipan ti activation code yo, haan i-type dagiti uged, letra ken dagiti numero laeng. I-click yo iti submit. Agaramid ti username ken baro a password. Usaren dagiti letra ken numero ijay username yo. Usaren dagiti dadakkel a letra, pabasit a letra, ken numero ijay password yo. I-type manen ti password yo ijay kahon ti confirm password. Idulin ti baro a password yo iti nataleg a lugar. I-click yo ti submit. I-click iti back to login. Ag-sign in, usaren ti baro a username ken password yo. I-click iti login. Kasapulan yo nga i-save ti email address para ti account yo. Ipan ti email address yo ti makingato nga duwa a kahon ken ipan ti baro nga Infinite Campus a password yo. I-click iti save. Makaawat kayo iti email manipod iti Infinite Campus tapno maikumpirmaen iti email address yo. Kitain nyo iti email address yo tapno ikumpiraen iti address yo. Daytoy iti home screen yo. Tapno makita yo ti add-ado a pagpilyan, i-click yo iti tallo a linya nga ngato a kanigid. Tapno makita yo ti panag-select ti agad-adal yo, i-click yo ti tallo a linya sa i-click yo iti attendance. Ditoy makita tayo dagiti panangliwat ken panakaladaw ti agad-adal nga nakalista iti kada klase. I-click ti arrow tapno makita ti ad-adu pay a detalye maipan iti panangliwat wenno panakaladaw. Ditoy makita tayo ti petsa ken klase ti panangliwat ken panakaladaw. Mabalin yo met kitaen ti attendance babaen ti paningi-click yo ti tallo a linya ken kalpasan na ti calendar. Nunang liwat wenno naladaw iti agad-adal yo, adano kwatuldok na iti petsa. I-type yo ti petsa tapno makita dagiti klase ti panangliwat ken panakaladaw. Tapno makita tayo dagiti grado ti agad-adal yo, i-click yo ti tallo a linya sa kalpasan ti grades. Ditoy makita tayo dagiti grado ti agad-adal yo para tunggal klase ken para tunggal quarter. I-click ti arrow tapno makita tayo ti grado ti agad-adal yo ti tunggal assignment. Ditoy makita tayo ti grado da iti tunggal assignment. Tapno makita tayo ti class schedule ti agad-adal yo, i-click ti tallo a linya sa kalpasan ti schedule. Ditoy makita tayo ti class schedule ti agad-adal yo para ti tunggal aldaw iti lawas. Mabalin nyo met nga i-download ti Infinite Campus app manipod iti Google Play para ti Android wenno iti App Store para ti Apple. No umuna alokatan nyo ti app, ti district name ket Hawaii, ken ti state ket Hawaii met lang. Kalpasan na, i-click iti search district. Iti sumaruno nga screen, pilyan iti Hawaii State Department of Education.
Kalpasan na, mabalin kayo ag login iti app nga usaren iti parent username ken password. Mapan iti bit.ly/IC-appguide tapno buyaan iti video apan nagtraining iti Infinite Campus mobile app. Agyaman kami ti panagbuya ken namnamaen mi ang makatulong daytoy nga video. Bye-bye!